Dir Dammen an Hären, Merci, dass der alleguerte sou schéi mam Cortège mat bis virun d'Gemengeplaz hei komm sidd. Mir fänken dann mat deem bësse méi offiziellen Deel vum Owend un. Schéin, dass der alleguerten hei waart fir d'Musek virdrun a fir déi verschidden Optrëtter. An ech géif mol soen, mir leeën direkt hei mat deem offiziellen Deel un. Mir fänke mat deem offiziellen Deel u, pardon. Dat ganz Fest dëst Joer steet jo tëschent den. Jo, Zesummeliewen, interkulturellen Zesummeliewen. An ech denken, de Cortège ass déi perfekte Representatioun heivunner. E Cortège vu ganz ville verschidde Clibb. Jidderee mécht eppes aneschters a marschéiert awer zesumme bis hei virun d'Gemeng. An ech mengen, dat doten ass genau déi beschte Representatioun vun der Gemeng Schëffleng. An ech ginn d'Wuert dann iwwer un eisen Här Buergermeeschter, de Paul Weimerskirch. Merci, léif Matbierger, léif Matbiergerinnen. Jo, wëllkommen um Schëfflenger Fest. An et ass eis hei uewen eng Freed aus dem Gemengen a Schäfferot Iech fir Är aktiv Participatioun e Merci ze soen. Jo, mir feieren eisen Nationalfeierdag dëser Deeg. Eng flott Traditioun, ee Volleksfest ouni Zweifel. Et ass awer och den Ausdrock vun der Eegestännegkeet an der Identitéit an et ass de Symbol vum Consentement a Merci par rapport zum Grand-Duc an der groussherzoglecher Famill. Et ass also e Rendez-vous zu Éiere vum Grand-Duc Henri. Eisen Nationalfeierdag steet fir d'Wäerter vun eisen demokrateschen Institutiounen a fir eis oppe Gesellschaft, eng Gesellschaft, déi sech duerch Solidaritéit, duerch Partnerschaft, duerch Hëllef, duerch Fridden a Fräiheet, duerch Mënscherechter an Dignitéit, jo duerch soziale Fortschrëtt a Wuelstand qualifizéiert. An eist Fest haut ass den Treffpunkt vun alle Leit, déi Lëtzebuerg hiert Doheem nennen. An dat ass eng Gesellschaft vun der Diversitéit aus ënnerschiddleche Kulturen, mat enger Unzuel vun Traditiounen, vu Sproochen, vu Reliounen a Visiounen. Dat ass dach immens! An ech mengen, zu deem gëtt et keng Alternativ. An dofir soe mir Iech Merci, dass Der dee mat, dass Der dee Wee matgitt. Dir Dammen an Hären, et ass eng Rencontre, ech hunn et gesot, vun allen, déi hei zu Lëtzebuerg wunnen, schaffen, an de Veräiner engagéiert sinn oder soss als Benevollen eis Communautéit stäipen, um Rullen a lieweg halen. Eng Rencontre hei zu Schëffleng vun iwwer 100 verschidden Nationalitéiten, déi mateneen eens ginn an déi och zesumme feieren. An ech si frou, an engem Land, jo an enger Gemeng ze liewen, wou ouni Rassismus an ouni Nationalitéitesträit Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger iwwer Jore villes zesummen opgebaut, geleescht a gemeeschtert hunn. An ech denken, dat ass fir Iech allegueren ee groussen Applaus wäert. Merci. An et ass och erfreelech ze wëssen, dass fir eng ganz, ganz grouss Majoritéit dat interkulturellt Zesummeliewe vun enger grousser Importenz gesi gëtt fir déi sozial Kohesioun vun eiser Communautéit, fir den ekonomeschen Developpement vu Schëffleng, vum Land, fir de kulturellen Echange op ville Niveauen a fir de Vivre ensemble, wéi et gesot ginn ass. Alles an allem eng Plus-value fir d'Land, eng Plus-value och fir eis Gemeng, fir eis Veräiner a fir all eenzele vun Iech. Dofir steet eisen Nationalfeierdag nun am Zeeche vum Vivre ensemble. Chers concitoyens, en ces moments d'unité et de réflexion nationale, je salue très cordialement ceux qui viennent de loin et qui partagent leur vie avec la nôtre et qui joignent leurs efforts aux nôtres pour réussir la vie, pour faire avancer des projets. Vous êtes sans doute une partie de notre, de notre pays, de notre passé et surtout de notre futur. Soyez les bienvenus à cette belle fête sous le soleil. Nous tous contribuons à faire du Luxembourg un des leaders mondiaux en ce qui concerne la qualité de vie, mais aussi la sécurité et la prospérité. Maintenir ce niveau élevé est un défi permanent. Mais je suis sûr et je reste confiant qu'ensemble, nous réussirons à relever ce défi, ce défi, voire même à prospérer davantage. Continuons donc ensemble à créer un Luxembourg, un Luxembourg responsable et solidaire, paisible, judicieux et humaniste, mais également et surtout inclusif, dynamique, vibrant, énergique et innovateur. L'identité luxembourgeoise est le reflet de l'ensemble de ses citoyens. Dir Dammen an Dir Hären, dat alles ass awer keng Selbstverständlechkeet, datt mir am Fridden an a Fräiheit liewen. Do brauch ee Leit wéi Dir. déi ëmmer nees gewëllt sinn, mateneen eens ze ginn, déi sech géigesäiteg ënnerstëtzen a stäipen, egal wou et ass, ob am Beruff, an de Veräiner, an der Famill oder soss op Plaze wou et wichteg ass. Zanter ville Joren ass dat hei zu Schëffleng, am Häerz vun der Minettregioun, do wou fréier d'Schmelze gedämpt hunn, natierlech de Fall. Ech sinn, zesumme mat de Memberen aus dem Gemengen a Schäfferot, frou, an enger Gemeng ze liewen a Responsabilitéit ze droen, wou d'Leit oppen, tolerant a convivial mateneen ëmginn. Mir sinn dofir eng Gemeng vum Vivre ensemble an hunn och dofir eng Auszeechnung kritt. Mir sinn eng Gemeng, wou de Klima, den Ëmwelt an den Naturschutz net einfach um Pabeier steet, mee dofir hu mer europäesch an international Auszeechnunge kritt. Mir sinn eng Gemeng vun der Solidaritéit no bannen an no baussen, iwwer eis Grenzen eraus. Mir sinn eng eng Gemeng, an Dir wësst et besser wéi ech, wou de Sport, wou d'Kultur an d'Fräizäit eng Chance kréien. A mir sinn eng Gemeng, wou mer versichen, d'Liewes an d'Wunnqualitéit lafend ze verbesseren, wuel wëssend natierlech, datt et och Suergen an Doleancë vu Bierger a Biergerinne gëtt, déi no Léisunge ruffen. Mir soen haut alle Leit Merci, déi mat Häerz a Séil, mat Responsabilitéit a Kompetenzen d'Liewe vun der Gemeng prägen a beräicheren. Egal ween dat ass, egal op wéi enger Plaz, ech menge si all hunn en Applaus verdingt. À tous ceux qui viennent de plus loin pour enrichir notre communauté par leur travail ou leur façon de partager le quotidien, à tous ceux qui s'engagent dans notre société, à tous ceux qui viennent de très très loin, réfugiés et demandeurs de protection internationale qui rendent notre communauté plus complète, j'aimerais également dire merci. Elo, no menger Ried, spillt eis Harmonie Municipale, dat huet se scho gemeet während dem Marsch, da wäert se schwongvoll Musik presentéieren, bekannte Lidder a vläicht och manner bekanntes. Awer ech vergläichen den Orchester gäre mat där Communautéit, mat där multikultureller Communautéit, déi mer sinn, well och am Orchester, dee virun Iech steet, spille Leit, Jonker a manner Jonker, aus ënnerschiddlechen Nationalitéiten zesummen. Si spille verschidden Instrumenter, net ëmmer gläichzäiteg mateneen an och net ëmmer déi selwecht Stëmm. Awer eent ass sécher, Den Trompettist ass genee esou wichteg ewéi d'Klarinettistin. De Perkussionist suergt zesumme mat dem Tuba fir de korrekte Rhythmus. Och d'Flötiste-Stëmme si wichteg a verfeineren déi gefrote musikalesch Qualitéit. Jidder eenzelne gëtt gebraucht fir e gudde Concert ze presentéieren. Och de Saxophonspiller, de Bariton, den Hautbois, de Fagott, den Trombonist a vill anerer. An dat ass wéi an der Gesellschaft oder wéi beim Puzzlespill oder wéi bei engem Mosaik, all Stéck, all Steen, all Mënsch, all Museker zielt an ass wichteg fir dat, fir d'Harmonie, fir dat Ganzt. Merci der Harmonie Municipale fir d'Participatioun um Cortège. Genéisst Dir den Ensemble, hir musikalesch Performance. Et ass flott, ech kann Iech et verspriechen, faarweg an och schmasseg Musik. Et ass deemno de Spigelbild vun eisem Zesummeliewen. Ofschléissend wënschen ech Iech am Numm vum Gemengen a Schäfferot e schéinen Nationalfeierdag a vill schéi Momenter mat deene Mënschen, déi Iech wichteg sinn. Mir wënschen Iech och e flott Schëfflenger Fest, verbonne mat engem ganz grousse Merci un all déi, déi dëst Fest organiséiert hunn, déi dëser Deeg hei schaffen a villes Responsabilitéit droen. Vive de Grand-Duc, vive déi groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg, vive Schëffleng!